Вӑйлӑрах пулма, хӳтӗленме вӗрентет, каччӑсене те, хӗрсене те пӗрлештерет. Тӗп хуламӑрта самбо енӗпе Чӑваш Енӗн ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Хальхинче 80 яхӑн спортсмен пӗр лапама пухӑнчӗ. Тепӗр ӑмӑртаканпа хире-хирӗҫ тӑрса унпа тытӑҫмалла. Ывӑнсан та малалла ҫӗнтерӳшӗн тупӑшма вӑй-хал ҫитермелле, ӑсталӑха кӑтартмалла. Самбо – чӑн-чӑн арҫынсен спорт тӗсӗ. Ҫапах та ӑна пикесем те кӑмӑллаҫҫӗ. Пурнӑҫра хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме пӗлни кирлӗ япала теҫҫӗ вӗсем. Самбо кунран-кун аталанса пырать. Ҫакна тума самбо шкулта тата «За самбо» федераци шайӗнчи проектсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енри шкулсенче самбопа туслашма пулӑшакан вунӑ пӳлӗм уҫнӑ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче хӗҫсӗр хӳтӗленме вӗрентекен лапамсем хута кайӗҫ. Пирӗн халь программа «За самбо в школу» ирттеретпӗр проект «Самбо в школу». Ҫав проектра эпир кӑҫал Мускавра кӗрешсе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ пирӗн Урмарская школа. Раҫҫей шайӗпе призерсем пулаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ питӗ ҫамрӑкла заниматься тума пуҫлаҫҫӗ самбопа. Садикренех пуҫлаҫҫӗ. Ну, пӗрремӗш, иккӗмӗш классенчен уже заниматься тума пуҫламалла самбопа. Асӑннӑ ӑмӑртӑва Чӑваш Енри ҫамрӑк спортсменсем те, аслӑраххисем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче самбо енӗпе республикӑн ушкӑнне йӗркелӗҫ. Малашне вӑл Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче чӑваш ҫӗрне хӳтӗлӗ.